Тагъды хуысы клиникон рынчындоны ӕвирхъау цау аххосджынтӕ ӕрцӕудзысты ӕфхӕрд. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фехъусын кодта социалон хызӕгты йӕ сӕрмагонд сыфы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы цау ирдӕй равдыста, куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн кӕй нӕй, уый. Хъыгагӕн, ацы цау ахаста фараст адӕймаджы цард. Слестгӕнӕн комитет бӕрӕг кӕндзӕн хъуыддаг, ӕркӕсдзысты цӕстдарӕн органты архайдмӕ дӕр. Ныридӕгӕн барадон органтӕ ӕркастысты туаггуыр дӕттыны фарстайы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзынд фарон. Туаггуыр цы бӕрцуӕтты уыд, уыдонӕй та пайда кодтой ӕнӕхъӕугӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕй. Сергей Меняйлойы фӕндонмӕ гӕсгӕ республикӕмӕ ссыдысты бӕллӕхты медицинӕйы федералон центры, стӕй Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ цӕстдарды специалисттӕ. Уыдон экспертон хатдзӕгтӕ скӕндзысты уавӕрӕн, республикӕмӕ ма ссӕудзӕн хицӕн компаниты минӕвӕрттӕ ӕркӕсдзысты ӕппӕт рынчындӕтты туаггуыры системӕтӕм. Регионы разамонӕг ма загъта, иуварсгӕнинаг фарстатӕ сусӕг кӕнгӕйӕ хорз хатдзӕгтӕ кӕй не рцӕудзӕн, уый. Алы цауы тыххӕй дӕр хъӕуы афойнадыл хъусын кӕнын, ӕрмӕст афтӕмӕй ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы хорз архайдыл бакусын, стӕй адӕмы цард бахъахъхъӕнын.